Le voyage des émotions. Dans un petit village appelé Clerval, niché entre les collines dorées et la grande forêt de brume verte, vivait une jeune fille prénommée Nomi. Nomi était connue de tous pour son sourire à illuminer les jours les plus sombres. Elle riait souvent, chantait, en courant dans les rues pavées, et semblait toujours voir le bon côté des choses. Non loin de chez elle, dans une maisonnette couverte de lierre, vivait Bastien. Bastien, lui, était tout le contraire de Nomi. Il voyait le verre toujours à moitié vide, soupirait devant chaque contrariété et préférait rester seul plutôt que de se mêler à la joie du village. Les habitants aimaient bien Bastien, mais souvent, il se sentait démuni face à sa tristesse constante. « C'est son caractère », disait-il en haussant les épaules. Mais Nomi, elle, était persuadée que tout pouvait changer. Chaque année, Clerval organisait la grande fête du printemps. Les rues se paraient de guirlandes, les enfants préparaient des piñatas remplies de confettis lumineux, et les adultes cuisinaient de délicieux gâteaux parfumés à la fleur d'oranger. Cette année-là, le maire du village décida que chaque maison devait préparer quelque chose pour la grande parade. Un char fleuri, une chanson ou une danse. « Bastien, dit le maire avec un grand sourire, je te propose de participer avec Nomi. Elle saura t'aider. » Bastien blêmit. Lui, participer à une fête? Impossible. Il était sûr que tout irait de travers. « Oh non, tout va mal se passer, » murmura-t-il. Mais Nomi, débordante d'enthousiasme, lui tendit la main. « Fais-moi confiance, Bastien. On va créer quelque chose de merveilleux. » Ils se retrouvèrent le lendemain devant l'énorme grange du village. « Nous allons construire un char magique !» s'exclama Nomi, les yeux étincelants. Bastien soupira. « Magique ? Ce sera catastrophique. » Nomi ne se laissa pas décourager. Elle dessine un croquis d'un char en forme de gros nuages lumineux portés par des étoiles. « Chaque émotion le fera changer de couleur, » expliqua-t-elle. « Le jaune pour la joie, le bleu pour la tristesse, le rouge pour la colère. Et le noir pour quand tout va mal ?» ajouta Bastien sombrement. Nomi rit doucement. « Peut-être, mais tu verras, Bastien. Les couleurs peuvent aussi changer notre cœur. » Pendant plusieurs jours, ils travaillèrent ensemble. Bastien, à sa grande surprise, se découvrit très habile avec ses mains. Il construisit l'ossature du nuage pendant que Nomi le recouvrait de milliers de morceaux de soie blanche. Un soir, alors qu'il peignait les étoiles, Bastien fit tomber un pot de peinture. Il grimaça, certain que Nomi allait être furieuse, mais elle éclata de rire. « Regarde, c'est encore plus joli comme ça. Un éclaboussement d'étoiles filantes. » Pour la première fois depuis longtemps, Bastien esquissa un petit sourire. Le grand jour arriva. Le soleil brillait haut dans le ciel. Le char de Nomi et Bastien scintillait, magnifique, au milieu de la place. Les enfants couraient autour, fascinés. Les émotions du public faisaient changer les couleurs du nuage. Un festival de lumière mouvante. Mais soudain, un gros nuage noir apparut dans le ciel. Le tonnerre gronda. La pluie menaçait de gâcher la fête. Bastien sentit la panique monter. « Je savais que ça finirait mal, » murmura-t-il. Nomi posa doucement sa main sur son épaule. « Et si on décidait que ce serait merveilleux, même sous la pluie ?» Elle sauta sur le char, tendit les bras au ciel et tourna sur elle-même en riant sous les premières gouttes. Les enfants l'imitèrent. Le char, au lieu de s'assombrir, brilla d'une éclatante couleur dorée. Bastien, hésitant, monta à son tour. Et là, dansant maladroitement sous la pluie, il sentit son cœur s'alléger. Pour la première fois, il riait. Après la fête, le village tout entier applaudit Bastien et Nomi. Leur char était devenu le symbole de Clerval.
un rappel que les émotions, qu'elles soient heureuses ou tristes, faisaient partie de la beauté de la vie. Bastien changea peu à peu. Il continuait parfois à grogner, mais il apprit à voir le bon côté des choses, à rire de ses maladresses, à sourire même quand la pluie tombait. Quant à Nomi, elle comprit qu'être solaire ne voulait pas dire nier la tristesse des autres, mais leur tendre la main, patiemment, pour leur montrer que le soleil brillait toujours, même derrière les nuages. Il n'y a pas de mauvaise émotion. Chaque sentiment a sa couleur, et c'est ensemble qu'ils dessinent la merveilleuse fresque de la vie. Et toi, petit rêveur, n'oublie jamais. Parfois, il suffit d'un sourire, d'une main tendue ou d'une danse sous la pluie pour transformer une journée ordinaire en un souvenir extraordinaire. Bonne nuit, mes petits rêveurs.